Sisimiuninngaanniit nutaarsiassat isiginnaarluarisi. Aatsitassamik anorthositsimik piiaanissaq akuersissutigineqarpoq atsioqatigiinnerlu Sisimiuni Nuummilu ingerlanneqarmat Sisimiut TV-miit malinnaavugut. Kangerlussuup ilaani Qaqortorsuarmi aatsitassamik anorthositsimik piiaanissamik akuersissut septembarip 24-ani atsioqatigiissutigineqarmat Qeqqata Kommunia aatsitassarsioqatigiiffillu Hudson Greenland A/S aatsitassalerinermi ilinniarfimmi Sisimiuniittumi atsiortuupput. Naalakkersuisunilu ilaasortat marluk videokonference atorlugu Nuummiillutik atsiortuullutik. Akuersissutip atsioqatigiissutigineqarnerata saniatigut nunaqavissut sulisorineqarnissaannik isumaqatigiissut Impact Benefit Agreement naalisarlugu IBA-mik taaneqartartoq atsiorneqarpoq. Taanna naapertorlugu piiaaffissamik sanaartorneq aappaagu 2016-imi ingerlanneqalerpat nunaqavissut affai sanaartoqataassapput. Aatsitassamillu piiaaneq 2017-imi aallartippat tamatuma kingorna anguniagaavoq. Piiaanerup aallartinneraniit ukiut pingajussaanni sulisorineqartut 80 procentii nunaqavissuussasut. Naatsorsuutigineqarpoq 2017-imiit sulisut 61-it missaanniissasut. Sisimiuni atsioqatigiinnermi aatsitassalerinermi ilinniarfiup inersuaani najuuttunut ilaapput aatsitassalerinermut ilinniartorpaalussuit, tassalu taakkuupput nunatsinni aatsitassarsiorfinni sulisorineqalerumaartussat. IBA-mut ilanngullugu Hudson Kalaallit Nunaanni kommuninik suliffissaqarniarnermi susassaqaqatigiinnik ilinniarfinnillu qanimut suleqateqartussaavoq. Uani nammineq isumaqarpunga tamanna pingaaruteqarluinnartuusoq suliniummullu naammassineqarsinnaasumik ineriartorsinnaasumut pinngitsoorsinnaanngitsoq. Suliniummi uani suliffimmik misiliiffissat ilinniartuuffissallu arlaqartut atuuttussatut ilanngussorneqarput. Inissisimaffinni assigiinngitsuni sulisunik nutaanik sungiusarnermi ilinniartitaanermillu aaqqissuussinerit ilanngullugit. IBA-mik isumaqatigiissuteqarnerup atsiorneqarnerani aatsitassalerinermi ilinniarfimmiunik najuuttoqarnissaa kommuni pingaartissimavaa, taakkuummata nunatsinni siunissami aatsitassarsiorfinni sulisorineqarsinnaalluartut. Maani isersimasuususi tassaavusi ilinniartut taamaalillugulu siunissami aatsitassarsiorfinnik taamatut pilersinneqartunik sulisussat, taamaammat pingaartilluinnaqqissaarsimavarput taassuma atsioqatigiinnerup ilissi akunnissinni ingerlanneqarnissaa. It's very important to thank the deputy ministers, both Jørgen Skov Nielsen and Jørgen Helmeken Holm. Una IBA-mik atsioqatigiinneq takussutissaavoq Kalaallit Nunaanni pitsaasumik tatigeqatigiilluta attaveqatigiilluarnitta kingunerigaa uppernarsineqarlunilu aatsitassarsiornermik iluatsilluartumik suleqatigiinnissamut pisussaaffimmik tigusisugut. Qaqortorsuarmi suliaqarneq Kalaallit Nunaata aningaasarsiorneranut pingaaruteqartorujussuusinnaavoq saniatigullu avatangiisinut annikitsuaraannarmik malunnaateqartussaassalluni, Hudson Greenland A/S pisortaa James Dewar oqarpoq. In which we work. Piiaaffimmi nunaqavissut sulisorineqartullu ilinniartorineqartarnissaat kommunip qulakkeerusussimavaa. Taamaalilluni IBA-mut tunngatillugu isumaqatigiinniarnermi aamma isummagut imminnut qanittuararsuusimapput kissaatigisattalu amerlanerpaartaat aamma naammassineqarsimallutik. Kommunip aamma kissaatigisimavaa angusussanngorlugulu isumaginninnermut, kulturimut ilinniartitaanermullu aningaasaateqarfimmik pilersitsisoqassasoq. Aningaasaateqarfillu pilersinneqaruni taamaalilluni Hudson Greenland A/S-imiit aningaasalersorneqartassaaq. Isumaqarpugut pingaaruteqartuusoq tassalu kalaallinik sulisoqarnissaq nammineerluni amerlanerpaanik angusaqaruni sulisoqarlutik. Taava aamma aningaasaateqarfimmut akiliutaa mikinerulaarsinnaasut kisiannili illuatungaatigut kalaallinik sulisoqarpallaarsimanngikkunik taava aamma isaasalerlugu pillagaassapput aningaasaateqarfimmut annertunerusumik akiliisussanngorlutik. Qaqortorsuup piiaaffigineqalernissaa aningaasaqarnermut naalakkersuisumut isumallualersitsivoq. Tassa isumaqatigiissut Hudsonikkunnut tunniunneqartussat tassa. Piiaanissamut pisinnaatitsissut Kalaallit Nunaannut nutaarsiassatsialaavoq. Tamanna isumaqarmat inuiaqatigiinnut isertitat nutaat pilersinneqassammata. kalaallinut innuttaasunut iluaqutaasussat aningaasaqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisoq Andreas Uldum atsioqatigiittoqareermat taama oqarpoq. Akuersissutigineqartumik sumiiffimmi pissooq. Ukiuni kingullerni arlalippaalussuarni Hudson Resourcesikkormiut Kangerlussuup eqqaani diamantisiorlutik ujarlersimapput, tamannalu tunngavigalugu suliffeqarfik taanna Qeqqata Kommuniata ilisarisimallualersimavaa. Hudsonikkormiullu immitsinnut ima ilikkarsimatigaagut tatigeqatigiinneq aallaavigalugu taava sulisoqarniarneq assigiinngitsutsigut soorunami nunatta aammalu Qeqqata Kommuniata kissaataa malillugit ingerlanneqassasoq. Naalagaaffiit Peqatigiit utoqqarnut ulloritittagaat oktoberip aallaqqaataani malunnartinneqarmat Sisimiuni utoqqaat peqatigiit nuannivissumik ulloq atorpaat. Sisamanngormat oktoberip aallaqqaataani utoqqaat ornittagaat Inneruulat inukisaanngeqaaq. Isersimasullu ullup qeqqasioqatigiitsigatik erinarsullattaarujoorput. Tassa taanna FN-ip ullorititaanut tunngatillugu aalajangersimavugut ulloq taanna utoqqarnik malunnartinniarlutigu. Ukiut tamaasa oktoberip aallaqqaataa nunarsuatsinni utoqqarnut ulloritinneqartarpoq. Ullormilu tassani utoqqarnut atugassarititaasut sammitinniarneqartarput. Ullut arfineq-pingasuninngaanniit erfalasumik amuseriarluta. Taava iseratta qinoqatigeriarluta, tussiaqatigeriarluta ullaakkorsiorpugut. Qujanartumik amerlasoorparujussuit takkupput, ullaarli nuannersumik atorparput ulloq. Ullaatungaa aliikkusersuisoqaqattaarlunilu pivugut, pivoq taavalu massakkut ulloqeqqanut aamma nereqatigiinneq aallartipparput. Tassa ullup ingerlanerani taamatut ingerlassaagut, nuannisaqatigiilluta. Utoqqaat ornittagaat Inneruulat siorna utoqqarnut ornittaganngortinneqarpoq. Tassanilu naapeqatigiittarput assigiinngitsunillu sammisaqartarlutik tamakkulu tamaasa nammineerlutik isumagisarpaat. Nuannersorujussuuvoq utoqqaat amerlasuut takkuttarnissaat tassani kissaatigaarput. Nuannisaqatigiittaqaagut. Tamarmik tikilluaqquneqarput. Sapaatip akunnera 41 ukiut tamaasa innarluuteqartunut sapaatip akunnerutinneqartartoq aallartippoq. Ukioq mannalu qulequtarineqarpoq tarnikkut innarluutit. Tamannalu aallakaatitap sinnerani immikkut sammissavarput. Tarnimikkut aamma oqartoqartarpoq eqqarsartaatsimikkut napparsimalersimasut immikkut sullinneqartarput. Taakkununngalu sullissivik Sisimiuniittoq pulaarparput. Sannavik Illersuaq, tassani ulluinnarni sulisut Sannavik 1-imi taasarpaat. Tassanilu ulluinnarni aqutsisuuvoq Naja Olsen. Tamaaniittartullu tassaapput inersimasut ilaatigullu inuusunnerusut eqqarsartaatsimikkut tarnimikkullu nappaateqalersimasut. Taakku ulluinnarni Sannavik suliartorfigisarpaat. Tassa ullaaq aallartittarparput piumasut maani ullaakkorsiorlutik nerisimanngitsut. Taava tassani qanoq innertik nammineq takutittarpaat imaluunniit oqaasinnguullugu. Taamaaleriarluta ullormut suliassat suleqatikkalu agguataartarpagut kikkut suleritissanerlugit ullormut. Tassunga piukkunnarnersut imaluunniit allamut piukkunnarnersut suliassaminnut. Ullup suliffiusup aallartilluarnissaa sannavimmiittartut pingaartuunerarpaat, taamaammallu ullormi nutaami qanoq misigisimanertik tassaniittartut eqqartoqqaartarpaat. Tassa aamma nammineerlutik taanna ilikkarnikorujussuuaat qujanartumik. Siullermik imaattaraluaramik isumalullutik iternerlullutik takkullutik oqaasinnguinatillu. Taava sungiukkiartuaarnerani eqqartuisarnerminni ullaakkut nammineq imminut oqaatigisarpunga ullaaq iterama imaappunga. Taava taakku tunngavigalugit suliaqartarput imaluunniit pisariaqartikkaangamikku angerlaannartarput. Kisianni tassa pingaarnerpaajuvoq ullaakkut takkuttarnissaat. Sannavik illersukkatut ingerlanneqartuugami tassani suliarineqartartut sannavimmiittartunut naleqqussagaapput. Sanalunnerit, iluarsartuussinerit, erruinerit, illup iluani saliinerit, soorlu sungiusarfittut taamatut suliffinnik nalinginnaasutut sungiusarfittut atornerusarpaat tamanna. Sannavimmi suliarineqartartut Sisimiormiunit nalunnginneqarluartuupput ukiup ingerlanerani illoqarfimmiunut nittarsaaneqartaramik. Tassaniittartulli nappaataat ilisimaneqannginnerusoq Naja oqarpoq. Isumaqarpunga ulluinnarni taakkununnga nappaatilinnut malinnaanngitsunut ilisimasaqanngippallaartugut. Nammineerlunga oqassaguma maani sulilinngikkallarama uanga ilisimasaqanngivippunga tamakkununnga. Taava maani sulilerninni ilisimasakka annertusinerujussuunikuupput, qanilaarfigilersinnaalernikuuakka, paasinerullugillu, tusarnaarsinnaalerlugillu. Nammineq oqaasinnguigaangata. Tarnimikkut napparsimalersimasut innarluuteqartut assigalugit innarluuteqalersimasutut inissisimapput. Ukiullu tamaasa sapaatip akunnera atorlugu innarluuteqarneq pillugu nunatsinni paasititsiniaasoqartarpoq. Ukiut tamaasa qulequtaqartarami innarluutissat sapaatip akunnerani sammisassat. Taava taanna tunngavigalugu ukiumut ataasiaannarluta taanna sammisaq aallunneqartarpoq. Taavalu taanna qaangiorukkaangat soorlu unittuuseqqittarluni ingerlaleraangami taava puigoqqittarpaat immaqa amerlanerit inuiaqatigiit. Kisianni ataavartumik paasititsiniaasoqartuarneratigut isumaqarpunga paasinninnerulersinnaassasut inuiaqatigiit. Sannavik itsimiittartut nappaateqalersimagaluarlutik inuppalaartuupput. Oqarluaannarsinnaavunga uanga nuannarisorujussuuakka sullillugit. Pissarsinartorujussuupput aamma ilikkagaqarnartorujussuupput. Taamaammat paasinaqqunaqaaq inuiaqatigiinnut aamma allatulli aamma taakku inuit sullissinneqarsinnaasut. Maanna naapissavagut tarnimikkut nappaateqalersimasut. Taakku siornatigut peqqissuusimagaluarlutik inuunermik ilaanni napparsimalersimapput. Tarnikkullu napparsimalersimanertik ilungersunarsinnaasartoq oqaluttuaraat. Assut sianiuterisarpunga ilaanni ajortunga assut inuunittunga. Ilaanni peqqarniittarpoq taanna nappaat atugarliorujussuarlunga inuunikkut taavalu. Aamma tassunga nappaammut ilaavoq eqqarsariartaaseq taamatut soorlu. Ilaanni misigisimasarpunga pikkorissorujussuullunga sakkortoorujussuarmik ilaanni. Kisianni peqqinnanngilaq taamatut nappaateqarluni pikkorippallaarluni nuanninngilaq qaqasunartarpoq. Sooq qisuasarsinnaasarpunga ulloqartarpunga qisuallunga qisuariartarlunga. Sininnaveertarpunga taavalu eqqarsaatikka assigiinngitsut nikerarsinnaasarput. Ilaannikkut nuannaarnerujussuaq pulalerpaanga ilaannikkut isumalorujussuartarlunga ulloqartarpunga aamma isumaluffissanni immaqa aamma. Taamaattarami kisianni misigivunga massakkut qaangeriartorlugu taanna isumalu. Taanna nappaaterput qanoq ingerlassallunga paasiartuleriga. Ila kama ungasilliartorami uannik siullermik kamattarlunga pisarlunga imminoriartarlunga qasuqqanerma nalaani. Ilaannikkut ilumuunngitsunik eqqarsassutigisarpara soorlu inimi innangagaaramaluunniit ajortorujussuarmik ilaannikkut misigisarnikuuvunga. Taavalu aamma kiserliortarnerup ilaannikkut nalaattarnikuugaanga matoqqasoorlunga inoqatit. Tarnikkut nappaateqalersimaneq ulluinnarni inuunermi tunuarsimaartitsisarpoq. Ukuli tunuarsimaaginnaratik inuit ilaannut oqaluttuarisinnaasarpaat qanoq nappaateqalersimanerlutik. Ittoorutigisarnikuuara nassuerutigiuminaatsillugulu. Soormi taava? Imaat ittooruteqalaartartuugama uanga inuttut. Soorunami apeqqutaasarpoq uanga qanoq inoqatinnut ammatigisunga. Ikinngutikkut suna nappaatigigilli taava oqaluttuarisarpara suna aallarniutaalluni napparsimalersimanerlunga taamanikkut. Oqaluttuuttarpakka qaqutikkuugaluartumik. Inuit naluara qanoq eqqarsartarnersut nappaateqarmat ila oqarfigineq ajorpaannga. Kisianni paasiinnartarpara ila inuit eqqarsartittarikka ilai suna nappaatigiga uanga ilaannikkullu annissuisarlunga. Tunuarsimaartoortarpunga kanngungilaartarakku taava oqarnissannut. Ilaannikkut ilai apereriasaarsinnaasarput, innarluuteqarnersut taava akueriinnartarpakka taamatut. Oqaluttuarisinnaasarpara soorlu kammalaateqarpunga aamma nalunnginnittoq taamatut qanoq nalaataqarsimaninni. Ukiorpassuit imageqqannikuuvunga assut ukiorparpassuit ila imagiullugit taava kammalaatigalu eqqaasaliaratsigu soorlu oqaluttuarilaarullugu sooruna taava sianiutilittartuisugut taama atuarliortartut taava eqqartukujuittarparput ila kisianni inuiaqatigiinnut eqqartornikuunngikkaanni kisianni ilaannikkut ilaanneriarluta oqallisigisarpagut nappaateqatikkalu taamatut skizofreni eqqartukuullugu kisianni paasisara amerlanernik imageqqaannarput nappaatersuup oqaluttuarumanngilaa. Tarnikkut nappaateqalertarneq nunatsinni atugaasoq ilisimaneqaraluartoq eqqugaasimasut uku maluginiartaannarpaat inuit ilaasa nalusaraat taamatut napparsimalertoqartartoq. Immaqa amerlavallaanngillat tusartarpaamik kisianni paasigaangamikku immaqa taamaattoqarnersoq inuiaqatigiit ilaanni. Maluginiartarpara inuit ilaasa nappaaterput nalugaat. Nalusorujussuuaat makkua ikinngutit oqaluttuuttakkat kisimi tamakkuunerusarput nalunnginnittut. Ila naluinnartarpaatigut taakkuuku ajortut taamaaginnarput iluamillu paasisaqaratik iluamik. Naapittakkakka oqaluuttarakkit uanga imaappunga, innarluuteqarpunga, qisuasarpunga, qisuasarninni taakkua eqqartortarpakka. Inuimmi qanoq tigusarpat? Paasilluartartorujuugaat, taava ikiuunniarsarisarput. Sapaatip akunnera una innarluutilli akunneraat qulequtaavorlu tarnikkut innarluutit. Ukulu eqqugaasimasut oqariartuutigaat tarnikkut nappaateqalertarneq inuiaqatigiinni ilisimaneqarnerusariaqartoq. Ammanerusumik, aamma siammasinnerusumik eqqartorneqartariaqalerpoq taavalu sianigisassat aporfissallu assigiinngitsut misissoqqaarlugit taamatut pisoqarsinnaasoqarpoq. Inuiaqatigiinni paasissutissiinerit tamakku kisuararsuartut isigivaat uanga skizofreni. Soorlu inuk qanoq atugaqarpa soorlu tamakkuninnga soorlu nalaataqarsimasoq arajutseqqaneqarsinnaagami qanoq ittarsimanersoq kisimiinnermi nalaani. Qanoq oqassanerpoq. Paasinninnerusariaqaraluarpoq inuiaqatigiit. Itinerusumik inuiaqatitta tiguneq ajoramikku nappaaterput qanoq ittuusoq. Nalugamikku ilaasa. Paasitikkusunnartaraluarput inuiallat. Suli nappaatiginerput uagut. Paasissutissiinissaa atisarneqartariaqartassagaluarpoq. Kisianni mikinermi inuiaqatigiit iluamik paasisaqanngillat. Aamma naluara qanoq atugarliorsinnaatigisut. Aamma taanna skizofreni nappaat peqqaarniissinnaavoq ilaatigut. Innarluuteqarneq pillugu ukiut tamaasa sapaatip akunneqartitsisarneq innarluutilinnik sullissisut iluarisimaarpaat. Neriuutigineqarpaammi inuttut innarluuteqarneq pillugu inuiaqatigiit paasissutissinneqarnerussasut. Eqqarsartaatsimikkut tarnimikkullu nappaateqalersimasut inuiaqatigiinni inooqataanerminni ilaatigut misigisimasarsimapput paatsoorneqartarlutik eqqorpallaanngitsumillu isigineqartarlutik, tamannami sullissisuisa maluginiartarsimavaat. Taanna aallaavigalugu nammineq qisuariaataat soorunami oqallittarpugut sunaana pitsaanerusumik ila imaat ingerlattariaqaripput. Ilaatigut aamma nammineerlutik inuttut atugarisatik ulluinnarni aallaavigalugu oqaasinnguisinnaanit aamma sungiusartarpaat. Taamaalillutik piginnaanngornikuupput arlallit, taama inunnut allanut oqaluttuarisinnaanngorlugu nammineq ulluinnarni taanna nappaat qanoq atornerlugu. Ilaatigut nammineq soorlu oqariartuutigivaat ila inuit paasilluanngilaatigut taamatut napparsimasugut immaqalu naqissusiinnarpaatigut innarluuteqarami una taamaattut. Taava soorlu tassuuna aamma nammineq oqariartuutigerusuttarpaat paasineqarnerunissartik inuiaqatigiinnik, sunaana pissutigalugu taamaattunga. Soorunami ulloqartarpoq, soorlu nammineq oqarnermisuut ima eqqunngitsunik imaluunniit piviunngitsunik eqqarsaasersorlutik. Taavalu taamatut inissisimagaangata soorunami sulisutut uaguttaaq maluginiartarpagut ullormut una qanoq ittoq imaluunniit qanoq misigisimava. Skizofreni nappaat qanoq atugaqartitsisarnersoq amerlasuut tusareersimassagaat qularnanngilaq. Nunatsinnilu ilisimaneqarlualereersimasoq Sannavik Illersukkami sulisunit maluginiarneqartaannarpoq. Sorpassuit ineriartorfianni paasissutissat amerliartorput, ilaatigut aamma eqqartorneqartarneri akuttugaluarlutik kisianni tusarsaasarpoq taanna nappaat sunaana. Innarluuteqarneq pillugu ukiut tamaasa qulequtaqarluni paasititsiniaasarneq Sannavinni Illersukkani sulisut iluarisimaartarpaat, paasititsiniaanikkummi inuiaqatigiit paasisimasaqarnerulersinnaammata. Assigiinngitsorpassuit taakkuinnaat sammillugit imaat iluarisimaartartorujussuuara, taavalu aamma neriuutigivara aamma uani nammineerlutik oqariartuutit aamma inuiaqatigiit tusarluassagaat. Paasititsiniaanerit soorunami aamma ujartugaat taakkua aamma ilalernartorujussuupput soorlu paasissutissanik, aviisikkut allatigulluunniit saqqumisoqarnerunissaat ujartugaasa ilagivaat. Uku innarluuteqalersimasut Sannavimmiiginnarneq ajorput, sullissisuisami pingaartittarpaat pinngortitaq ornillugu Sannavik qimassimalaartassagaa. Asiarnerit assigiinngitsut aasakkut ukiukkullu ingerlattarpagut, tassani aamma assorujussuaq inuttut pissarsissutigisarpaat aamma peqqinnermikkut. Anguniagarisarparput allatulli inuinnartut peqqissutulli imaat suliffitsik paarissagaat, soorlu ullaakkut arfineq-pingasunut aallartikkutta sisamanut taamaatittarpugut, tassani piffissap iluani aamma akisussaaqataallutik, namminneq kajumissusaa taanna aamma sulissutigisarparput uagut. Taavalu pingaarutilerujussuaq aamma taamaattunik ornittakkanik illup iluani malittarisoqarnissaq, tassani tamarmik assigiimmik pineqarsinnaaniassammata taannalu ataqqinissaa soorlu pissuserissaarnermut attuumassuteqarsinnaavoq. Imaluunniit aamma toqqissiviikkaanni taava pitsaaneruvoq immaqa angerlarsimaffimmini angerlarsimaannaruni ukua allat atuisut soorlu eqqorpallaarumanagit. Soorunami pisariaqartitsisut uku innersuunneqartarput periarfissaq maani kommunitsinni soorlu atorlugit. Taakkuupput Sisimiuninngaanniit ullumikkut takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.